Dale, mi Dios brother, te Dios te sigo. bendiga, que estoy muy bien. Nos vemos. Igualmente. Cuídate mucho. Todo bien, brother. Adelante yo no filmo por unas cadenas. Feo. Mano, no, mano. Adelante yo no filmo por unas cadenas. Hello, Buena, tío. ¿Cómo estás? bien, socio, ¿usted qué? Nada, mano. ¿Por qué? Bueno, mano, no sé, dígame usted, ¿Qué anda haciendo? ¿De dónde es? de Bogotá, De Bogotá. ¿Para qué dedica, sí, mano? trabajar, nada más, Ah, ¿en qué vicioso, trabajas? en un área de ventas y de marketing, perro. Ah, o sea, te quedas La empresa. como, bueno, no sé cómo muy bien es la vuelta, pero pues, marketing. Sisa, ¿usted a qué se dedica? Mano, streaming y emprender. Y ahorita pues estudiar, mano, en el colegio. ¿Qué curso va? Noveno. Toca que acabe, ¿no? Sí, ya falta poquito. 2 añitos. Sisa. ¿Y ahorita está en stream? Sí, saludito ahí para la Ah, gente. buena. ¿Cuántos views tienes? A ver cuánto salen. 7. Ahí vamos. ¿7? Sí. Por algo se empieza, mano. Obvio, mano, por algo empieza. Eso así es. Y Bueno, vamos es el ahí. estudio. Hágale todo bien, ¿no? Tranquilo, Dale. tranquilo. Bueno, yo Dios lo veré. bendiga. Será. Amén Vale, igual. pues. Adelante yo no filmo por una cadena. Marca como que no le gustaban los streamers, ¿no? Y uno que hizo como que, ah, qué mierda. Streaming. Vamos a ver 3 más. Espérate. 1, 2. Hola, Hola, ¿cómo ¿cómo estás? estás? Bien, ¿y tú? Muy bien, muy bien. ¿Cómo te encuentras? ¿De dónde eres? De Pereira. Uy, qué chévere. Mi cuñado es de por allá. Me dice que es muy bonito, que mantiene muchos carros por allá, rodadas. Sí. ¿Y tú dónde eres? Santander de Quilichao, Cauca. Un poquito más abajo. Ey, esa cosa muy bonito, muéstramelo bien. Chamber B. ¿De qué marca es? ¿Dónde lo compraste? No, no sé por qué no es mío. Ah, ¿de tu novio? Ajá. No, no Uh, sé. No, no tengo una cosa. ¿Cuántos años tienes? 18. ¿Ya casi la cédula? Sí. Ese año cumple 19. Ah, ya. Ok, ¿a qué te ¿Y tú? dedicas? ¿Qué haces? Estudio ¿Qué estudias? odontología. Tengo un tío que es odontólogo. Qué chévere eso. ¿Sí? Sí, Sí. demasiado. ¿Y tú qué haces? Sí, terminando de estudiar. Ya casi voy a salir. ¿Cuántos años tienes? 17. Voy a cumplir 18. Ah, ok. Y voy a ver en qué me especializo, porque pues bueno, me fue bien en el ¿Quieres IFE, seguir entonces estudiando? sí, de pronto, pero porque me fue bien en el IFES. O ¿Cuánto si sacaste en no, el IFE? ¿Verdad? Sí, pusimos de eso. saqué como, ¿cuánto fue? 438. No te creo. Te lo juro. Imposible, no te No creo. te estoy molestando, en serio. Te fue re bien. Sí, entonces estoy mirando para ver. ¿Tú cuánto sacaste? No, a mí sí me fue una mierdota. Yo aquí 300, ¡ay! 310. Ah, pero no está tan mal. Bien, Pues ¿por qué? sí, pero no me alcanzaba para nada. Ah, ¿en dónde estás estudiando? En la Ariandina. ¿En cuál? Ariandina. Es una universidad privada de acá de Pereira. No la conozco. Pues yo estoy mirando de pronto para dónde miré, no sé si... Pues una de Cali porque es lo que me queda más cerca, porque acá donde yo vivo pues hay muy La del poquitas Valle no le universidades. gusta. Sí, pero pues no sé si la del Valle,
Es que me han ofrecido, mira que por medio del colegio me llegaron invitaciones. O sea, Dios mío, calmate. no como tal, bueno, te vamos a pagar todo completo, pero y bueno, te vamos a facilitar poder entrar aquí a estudiar. Ok. Pues la Universidad del Valle creo que estuvo el que haciendo como una tipo campaña en el colegio, entonces como que pues por esa, la Javeriana me gusta porque tengo familiares que estudian allá. Ay, no, calmate. No, Dios mío. O sea, por lo alto. Sí, sí, pues. Y cuéntame, ¿por qué escogiste antología? Porque siempre me había gustado el tema del área de salud y todo eso. Entonces yo siempre había querido estudiar medicina. Pero cuando ya fui creciendo, yo dije, no, eso no me va a dar, no va a tener tiempo de nada, yo quiero también disfrutar mi vida. Entonces me metí a como carreras del área de salud. Entonces me salía fisioterapia, radiología y yo no, eso no es mío, eso no es para mí. Cuando me salió ontología, entonces me puse a investigar como medio año de ontología, me encantó. Fue a varias universidades, fue universidades de Cali y no me gustó más la de acá, entonces ya, así fue todo. Ah, qué chévere, tú querés ya, mejor dicho, salir de odontóloga para quitarle la muela a los niños, ponerlos a sufrir. Claro. Uy, no, yo me acuerdo cuando a mí por ejemplo, a mi tía me tuvo que quitar los colmillos porque no me habían crecido, o sea, me tenía que quitar los de leche para que me crecieran los naturales. Me quitaron, uy, no, Dios mío, yo sufrí mucho con los dientes cuando estaba muy pequeño. Cuando vaya alguien a mi clínica y que sea alguien que me caiga mal, traca, le No le saco echo de diente anestesia. con... y yo, ay, lo siento. Ay, confundí la anestesia con agua, no sé por qué. Sí, más raro. Uy, no, eso es delito, la joda que te echan a la No, la verdad cárcel. sí, eso Sí. tiene que... Pero bueno, no me importa. Pago jamontica. Aunque, qué chimo Pereira, me gustaría ir. Ya que tengo, bueno, él es tipo cuñado porque, ¿cómo se le dice al novio de mi prima, por ejemplo? Él es como Sí, pues, un ejemplo, sí, algo así. sí, algo así como un cuñado, sí. Entonces, como ellos me conocieron en la policía porque están ahorita en la policía, entonces Ujú. él me habla, ay, que Pereira, todo chimba, que estos carros, que no hay qué. Deberías de venir, busque universidades de acá de Pereira. Aunque ¿Sí? acá ¿Tú me las recibes? únicas... Ay, Yo no como mucho, te yo ayudo soy a conseguir, te juicioso. ayudo a conseguir. Ah, está Te ayudo bien, a está conseguir. bien, está bien. Acá hay universidades buenas. Sino que es que el dilema de acá es que casi todas las universidades son privadas. La única que no es privada es la UTP. Pero esa universidad es grandísima. ¿Y Es muy buena. quieres después de terminar odontología seguir especializándote? Sí. Quiero especializarme en cirugía oral. Cirugía Por oral. el momento. Por el momento quiero eso. Vamos a ver si pasando el tiempo me cambio la Hay que perspectiva. ver, hay que ver. Sí, sí. Pues se te siente mucho como el acentico caleño. No, pero sí de Santander de Quilichao. Pero Cerquita. se le siente como caleño. No sé, es que yo soy único. Es que hablado caucano no hay, eso no existe. El cauca no tiene como acento. Es que No. yo soy del Cauca. ¿De qué parte? Yo soy de Toro. Es un pueblito ahí chiquito, pero ¿Pero es de del qué Cauca. municipio? Suárez, Ah, Argelia. ¿cómo así? ¿Cómo Yo no sé. así? ¿Cómo así? Me imagino que si es un pueblito, Toro, del Cauca. A ver, Es que es chiquitico, o sea, ¿cómo ¿dónde así? queda Toro del Cauca? Va Ah, Valle. Valle del Cauca. Sí, mira, mira. Ubicación al norte del departamento en la orilla occidental. ¿Y qué estás haciendo? ¿Te estás maquillando? ¿Para dónde vas? No, voy a salir a comer porque no he comido. ¿Qué vas a comer? ¿Ah? ¿Qué vas a comer? ¿Qué tienes pensado comer? No, pues no sé, quiero ir a un restaurante de acá en Pereira y ya ver qué hay allá. Está bien, pídete un filete, un lomo, tres cuartos. Algo Ay, qué tranqui rico. para terminar la noche. Algo relajado. Sí, sí.
Ey, qué chévere, mira que en todo estuve como, ¿qué? Como media hora acá y nada, no me encontraba nada bueno, no me encontraba, bueno, todo muy aburrido, hasta que sentí, y bueno, tu energía muy chimba, me sentí Gracias, bacano. gracias. La tuya también, la verdad, es muy parchado. Gracias, sí, esa es la idea. ¿Cómo decirte ya saber que ya casi te gradúas? No, no siento nada, siento que No, ya si te tengo da muy igual. bien, tengo muy planeada ya mi vida, entonces no me estreso. No, de todas maneras, eso es una. Pues no sé, eso es raro. Pues a mí me dio muy duro. Sí. No, pues yo digo, bueno, como que uno, es que uno sale como de la zona de confort, como que, lo único que uno tenía que hacer era el colegio y ya. Pero pues uno, bueno, por eso es que uno cambia, un cambio muy radical, ¿sí me entendés? Pero pues después de que uno, bueno, ya se va a acabar, hay que relajarse, hay que continuar y ya. No, pero sí, es un cambio muy radical y la universidad, yo digo que es una etapa. Para mí me gustaba más la universidad que el colegio. Porque usted explora más, ¿sabes? Se da cuenta de muchísimas cosas, como que es más chévere. Claro, y o sea, uno no solo tiene relación con los mismos del mismo grado, la misma edad, no, usted puede estudiar con uno de 50 años, puede estudiar con uno de 20, con uno de 30, con un, con uno que ha casado 7 veces, con otro que tiene 10 hijos, Literal, de todo. literal, literal, eso es así. Venga, pero no me ha dicho que le gustaría estudiar. ¿Sí? No sé, estoy muy, muy indeciso, pero pues, a ver, digamos, si me voy por eso, digamos que estoy en 50-50, pero me gustaría ir también por el lado independiente, pero digamos, si estudiaría, no sé si ingeniería o no sé, Marica, algo como ingeniería. derecho. Me gustan las leyes, me gusta la política. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Ingeniería qué? No, ingeniería total, yo sé por ingeniería. Aparte de que tiene muy buenos empleos cuando salga de la ingeniería, va a ser muy buen paga. Bueno, también con tal de la ingeniería. De derecho, no sé qué decirte, pues derecho está en esos momentos en Colombia muy mal paga. Entonces, Sí, no sé. Porque, pues, o sea, lo bueno, o sea, uno claramente tiene que estudiar algo que uno le guste, pero también uno tiene que pensar en el futuro y ver de que si le va a dar algo, o qué va a hacer de la vida de uno cuando uno salga de la universidad. claro. Y Si pues no, derecho sí, tienes razón. Y si no, pues me voy de independiente. Monto mi negocio, emprendo ya. Ahí tengo varias también, ideas. la verdad, yo sí, no me hubiera metido a la universidad, yo haría eso. Y en esos momentos también lo he pensado como que había sido mejor decisión de montarme yo algo a meterme a la universidad. Pues puedes hacerlo igual, pues digamos, no te quedes con la gana, digamos, bueno, eso me gusta, voy a intentar y pues lo haces en los tiempos que no estás estudiando, que digamos ya hiciste tus trabajos y ahí vas mirando. Vaya hijo, en 6 meses te pegue, ya puedas vivir de eso y pues te salís, Ay, si ojalá. querés. Pero hay que probar, hay que probar. Sí, pues hay que ver. ¿No será que, a ver, cuándo será que voy por allá a ¿Cuándo, Pereira? ¿Cuándo te gradúas? ¿Cuándo es su ceremonia? Yo no, pues eso creo que es como el 3-4 de diciembre. Más Más o o menos. menos. Sí, pues en el colegio que yo sí lo hacen así, porque nosotros salimos que como el 15 En mi y ya, graduación yo me acuerdo que fue el 2 de diciembre. el 2 de diciembre. Bueno, hace un año, el año pasado. Ajá. No, estás recién. Sí, el año pasado. A ver, me graduó y me voy para el 7, el día de las velitas para allá. A ver Ay, qué hay acá lo por han allá. nombrado súper lindo. Sí, porque acá, no, acá en Santander no. La gente como que ya es la tradición. Creo que era Tranquila. estornudar. Se me fueron. Y que cuéntame más de tu vida. A ver, más de mi vida. Me gusta muchas cosas. Me encanta conocer personas. ¿Sabes algo? Yo soy muy tímida. O sea, es con tal de la persona, pero yo puedo llegar a ser muy tímida. Depende como de qué es la persona. Digamos, si la persona te,
Por ejemplo, te llega a parecer muy atractiva, te pones tímida, No, eso a más... mí no me importa, sino que es Ah, como con tal de mis ánimos, con tal de como yo me ¿cómo te levante, como, sientas? exacto, como Ah, que, hoy me siento sociable, y otras veces no. yo soy un poquito, pues, tímido, ¿no? Pero pues, oye, antes era mucho, pero pues ahora ya lo trato de evitar y pues voy conociendo, porque al fin y al cabo uno de la experiencia es que aprende, y ahí voy. Sí, aparte ya casi entras a la universidad, te tienes que soltar. Sí. No, pues en el colegio todo bien. La pámpara en el colegio. No mentiras, si la universidad es muy diferente, la universidad es como que cada uno en su cuento. Sí, no es como de tan sociable, pues ya los de su salón, sus amigos. Ah, Ajá. Sí. cuéntame más de ti. A ver, ¿Qué cuéntame. quieres que te cuente? Pues yo, pues, vivo sola, pues vivo con un amigo. Estoy en tercer semestre, bueno, ya va a pasar el tercer semestre de odontología. Me encanta, no sé, estar en mi casa haciendo nada, viendo televisor. Ese es mi hobby favorito. Sí, el mío Em, también. Ay, sí, yo amo estar en mi casa, amo. O sea, estar sola en mi casa, me encanta. No me gusta casi la calle, no me gusta casi las fiestas, pero me gusta tomar, pero en mi casa, no en las discotecas. Ah, no, bien. Ya, pues ya le conté casi toda mi vida, ya le conté todo. Sí, ya me hice todo prácticamente. A mí, Ajá. pues, a ver, a mí me gusta, es como mi temita, me gusta mucho relajarme en la casa, pero a veces me gusta salir porque al salir, bueno, como que, no sé, yo me lleno, yo soy como que me lleno como de la energía de las demás personas, como que, bueno, voy feliz y hay muchas personas y como que me gusta eso, Ok, como ok. que soy como más como extrovertido, puede decir. Yo también. Pues con tal si tengo confianza con la persona. Porque yo puedo llegar a ser tan cansona, pero también debe ser de la confianza que le tengo a la persona. No, qué chimba una canzona, sí. Sí, ¿y qué más me cuentas? No sé, me hace sin palabras, no sé qué decirte. Nomás te miro y ya. A ver, ¿qué te puedo Sí. decir? ¿Qué te puedo decir? ¿Qué te puedo decir? A ver, bueno, entrené un tiempo boxeo, entrené, me golpearon harto, me retiré, ya no es lo Te tengo mío. una super pregunta. Dime. ¿Usted se vio el Street Fighter 4? Sí. ¿Qué opinas de todas las peleas? De todas. Uy, estuvieron muy bacanas, ¿para qué? Y siempre se va mejorando el nivel. Pues, a ver, de la primera, ¿cuál fue la de Vikings y la de Nino? Fue como mi Creo que pareja esa. Sí, fue sí, esa. sí. Mi pareja, bueno, como que la primera pelea, pues siempre es como, ahí, la primera. Sí, como que. Otra sí, la de JH, mucha violencia. JH, pero es que Dios también mío, Tacho se transformó. JH, él tiene como, no sé, como, es el placer de él dar puño. Sí, como le decía a Westworld, que Westworld te estoy esperando y yo. Te mato con bendición. Sí. El B, Velomaki, ay, cómo lo van a noquear así. Yo tenía fe en él. Yo también, es que Yo man es dije, re él grande. gana. Pero pues bueno. La de Mai. ¿Y quién con qué pelaba Y Mai? Milica. Y Milika, ¿qué opinas de eso? Yo siento que a Mai la robaron. Y ya. Se vieron muy parejo. Es que esas son peleas que digo, bueno, da como para empate. Pero, pues, ¿qué podemos hacer? No somos los jueces. Pues sí, ya. No, si fueran los Y, jueces, Dios mío. mm, y pues la Y última, no, pues, no, nada maldita que decir Nina, de me esa caíste cochina. mal. Uy, no, Uy, no. y lo peor es que sale a hablar y que no sé qué. Yo vivo el show, que no sé qué. Ya ves, Sí. Descarada. Y aparte, vos no sabes que
Yo aquí haciéndome arroz con huevo, después de tantos puños que me Sí. dieron. Y yo, Uy, no. maldita, pero es que No, pues. no tiene marido. Uy, no, él no, el man que meta con Gina es un degenerado. ¿Cierto? Ni por Uy, no, plata. gas, Ah, gas. Dios mío. O sea, solo el hecho de meterse con ella ya va mal. Y ahora usted se expone a que si usted se vuelve famoso, lo quema. Uy, sí, Dios mío. No, Gina es un asco de persona, gas, la odio, la detesto. Como cantó Bled, uff, la entradita de secreta, ¿Cómo vio a Cosculluela? no, no vi la parte de Cosculluela, no, ¿No la nomás vi vio? un pedacito. O la de, ¿quién fue más? Farruko. Farruko. No, Farruko, una leyenda, pero no me gustó cómo cantó. ¿no? ¿Por qué? No. Es que, o sea, él es una leyenda, claramente. Pero siento que no cantó bien, pero no se escuchaba bien cómo cantaba. Es que de pronto el sonido, hubieron muchos fallos de producción. Yo Sí, estuve tiene viendo por todo. ahí, ¿viste que salió Diomedes? Dios mío. Dios, no, pues una canción de, Ah, de Bled, de Jeezy, ¿sabes quién es Jeezy? no. El de Parche Ah, sí, Tranqui. sí. El que ese. Ahí le tiró a todos, le tiró a Cari. Ah, no hablamos de la de Karina, la pelea de Ay, Karina. verdad. ¿Cómo le Ah, qué pecado de la niña. Que salió con un tanque. Yo sabía que ella iba a perder, pero en todas maneras yo tenía fe de que Karina iba a ganar, o sea, tenía alguna fe dentro de mí. Pero pues bueno, pero esa entrada la rompió. Uy, sí, pero igual es que yo digo que de pronto ese baile que hizo en la entrada se cansó mucho. Capaz y Qué tiró mucha grosero, energía. Pero que te qué digo, pecado. y salió con un tanque de oxígeno, no, pobrecita, no pudo hacer ni la. Ay, sí, qué pecado. Ay, no, qué pecado. Pero de todas maneras me encanta porque ella es femenina, me encanta, la amo. Sí, ella es muy, una persona súper bacana, todo, ¿no? Nosotros hablando de ellos como si los conociéramos. Ajá, mi amiga Karina, Sí, mi no, amigo sí, Les. sí. Yo mantengo acá con ellos. Ayer estaba acá Westcol parchando conmigo, normal. Sí. No, yo hago con si no con Weston no me hablo. No, con él no, en estos días se lo presento. Está bien. Ah, bueno, Me encantó hablar contigo un rato. a mí también, me encantó. Bueno, está bien. Que sigas encontrando más personas que Ok, están súper bien. muchas gracias, que estés muy bien, que se bendiga y pronto te encontraré algún día. Bueno, está bien. Chao. Chao. Dios, creo que ya le pidió el Instagram. No hay que ser desesperado, mano, simplemente buena energía. Ya vámonos para la mierda. Hicimos mi trabajo. Mano, creo que hay que mejorar mucho la perla. Oye, mano, ¿todo bien? Uf, ¿Con quién estás hablando? mano, está hablando con hembrita, mano, culo bonita, pero mano, hablamos que como 20 minutos. Por aquí. Sí, por aquí. Y no le sacaste el número, nada. No, pues no le pedí, mano, no quise No, es lo pedírselo. primero que se pide. Si a usted le gusta a alguien y está tirando labias, tienes que sacarle el número, Porque sí, sí, porque no, si no, no, pero no me quiero arrepentir, no me haga arrepentir, mano, que no quiero. no, pues ya paila. Después, mano, igual estoy en un stream, mano, pero es que ¿sabes qué le dije? Yo tengo primero 15 años y estoy en noveno. Y pues yo hago stream y toda la vuelta. Y la hembra yo no le dije que hacía stream ni nada de eso. Yo le dije que es que tenía 17, iba a cumplir 18. Usted, Sí, le tiré pura paja. Que es hubiera que dicho había, que tenía 18. es que había sacado 400 y algo en el IFE. Pura mierda. No he hecho ni el IFE. No, pura Mano, mentira. pero está interesante. Pero es de Pere. Ay, Dios mío, Marticho, ¿qué pasa? Ve, pero pues búscalo otra vez aquí. Pues sí, voy a seguir, mano. Es más, ¿sabes qué, mano? Búsqueme, mano, apóyeme, por favor. Volver millonario y ir por ella. Pero le tomo screenshot. Hágale, pues, oye, mano. Todo bien, En chao. cualquier red me busca así. Hágale, no, pero es que creo que ya se iba. No, con la yo la encontramos. Listo.